Yes, guys, welcome back. Yuh done know. So yuh know seh a mi birthday, right? Yeah, man. So basically, weh mi a go do right yah now, get some food up and running, yuh know? Yeah, man. So, besides seh mi want you guys fi full joy da one, yuh know? So, stay tuned. Pree wah a go gwaan. Yeah, man, so mi deh yah so right now, a get some chicken clean up and ting, yuh know? Yeah, man. So mi done clean it up. Mi a gwaan wid some baked chicken deh so, yuh know? Yeah, man. Chicken over yah so a get clean up same way, yuh see mi? Yeah, man. Yuh know seh a crazy shelling. But a watch it mess, yuh know, yuh done know seh a work wi a work, wi a clean up and a prepare, yuh know. Yeah, man, so dat a go gwaan pon what? Dat a go gwaan, yuh see mi? So, I keep you guys update, yuh know. Yeah, man, so just go and stay tuned. And remember to leave a comment down below, and please, guys, watch the ads, yuh know what I mean? Yeah, man. Yeah, man, so yuh see wah a gwaan, get di chicken dem clean up, yuh know. Yuh know, yuh haffi clean out all dem red bloody spot yah. Show dem wah a gwaan far right. Wi can come on, man. Oh, catch all the head in it. Yeah, man, so wi tek off di skin, yuh know. Nuh want di skin pon it. Dat's how wi do it, yuh know. All dem part, yuh know, wi cut dem off, yuh know. Yeah, man. Mek sure it well done, yuh know, yuh know. Yeah, man. So like mi seh, done know seh birthday, birthday, yuh know, so get di chicken dem prepare, yuh know. So wi a hold a vibes. And di warrior dem, yuh know. Yeah, man. So drop yuh comment down below, yuh know what I mean? Yeah, man, so just go and stay tuned. And full joy di video, guys. Yuh know? Yeah, man, bless up. Yeah, man, so chicken done clean up, yuh know. Wi get dem wash off, yuh know. So mi a use some vinegar, wash dem off, get rid a di rawness, yuh know. Yes, so mi just a go gi dem a pre-season, yuh know. Yeah, man, so just a go season dem, mek dem go and marinate a bit fi mi actually put dem inna di oven, yuh know what I mean? Yeah, man. Yeah. Yeah, man, so time fi get di chicken seasoned up, yuh know, family. And so basically, what mi a do, mi a use some a mi Maggi all-purpose first. Yuh know. No, yuh do bake di chicken deh. Yeah, man. Oh. Mi a use some jerk pon it too, yuh know. Use some jerk seasoning. I like di jerk seasoning because a di spice, yuh know. Use some a da one inna it, yuh know. Cool Running, yuh know. Caribbean spice. Use some browning pon it, same way. use some a da Maggi sauce, yeah. Yeah, man. So wah gwaan. Yes, sir. Man a deal wid him ting, yuh know. Yeah, man. Real Jamaican style, is it? Real authentic Jamaican cooking, yuh know. Yeah, man, so just go and relax and watch di whole vibes a wah go gwaan, yuh know. From yuh Red Strong, yuh know. Yeah, man, so drop all a di comment down below, yuh know. Yeah, man, all a those birthday wishes, yuh know. Yeah, man, big up on yuh Red Strong, mi general, yuh know. Yeah, man, so basically, like this, yuh know, mi haffi go and marinate before mi blend up di season and throw up on it. 'Cause basically, mi a go blend up. Mi just a give it a pre-season fi now, mek it go and marinate. Yuh know, 'cause mi a go just blend up onion and pepper and some a di same season as well, yuh know. But this is all just fi now, yuh know. Bam! Yeah! Spearfishing Boss deh yah once more again. Yuh see it? Just waan seh happy birthday to mi, yuh know what I mean? Yeah, man, give a thanks to Jah. Yuh know, live to see another year. A real life. First and foremost, yuh know what I mean? So, yuh know, wi deh yah a go wid a bag a cooking and sitten sitten from Red Strong, yeah. Done know, so mi a just show unu wah a gwaan. A nothing pretty, yuh know. Yeah, big up a ghetto life. Yuh see mi? Ghetto life. Di general a gwaan. Chef, listen up. I'm a big up to Mr. Smalls from di Red Strong. Yeah, man. Spearfishing Boss. Try deal wid dat ting yah quick and fast. Yeah, man. Mi a show unu wah a gwaan, family. Wi nah draw out di ting. Up and going, yuh know? Yeah, man. See everything wah a gwaan yah. Wi nah hide nothing, yuh know. Ghetto life. Yeah, man. Wi nah do like some man, yuh know. Wi proud a weh wi a come from, yuh know, a go reach. Yes, man. And this is where we have, yuh know. Yeah. Yeah. So wi a go bake some chicken yah, so oil it up and ready. And a pretty boy ting, yuh know. Yuh see mi? Yes. Out and hustling, yuh know. Pot a cornmeal porridge just di same. Wi have one bag a cooking deh so. Yuh know seh wi a drink liquor, so some ginger tea deh so same way. Yeah, man. Onion season a get prep deh so same way. Yeah, some salt mackerel, see it inna di pot. Yeah, man. Original column pon di pot, yuh know. Yeah, man. Salt mackerel deh. Dumpling and salt mackerel a gwaan, yuh see it? A one bag a cooking a gwaan pon di Boss Red Strong yah, yuh see it? Peas a cook deh so, rice and peas. Remember di chicken? Yeah, man, di chicken yah, mi seh season up di chicken yah. Wi a throw di sauce pon it deh so yah now. Wi just a show unu every likkle ting. Wi nah too hold it out. Yeah, man, a season and beer fi go pon di chicken deh so. Yeah, man, di godfather dat, yuh know. Yeah. Weh yuh seh? Yuh waan wish di boss happy birthday? Yeah, Skelly veteran. Yeah, man. From Saint Elizabeth. Yeah, man. Spearfishing with Odean, right? Yeah, Odean, Skelly and Dan. Yeah, man. Bless up. Yeah. Jah Jah. Time fi put di rice inna di pot, yuh know. Chef in di kitchen. What are we talking? Yes, Scary. Scary a di chef in di kitchen. Man. Pot yah, one early pot, yuh know. Yuh see. Dumpling, Irish, popcorn, chicken. Yeah. Ah, what? I'm go dumpling, Irish and chicken, man. Happy birthday to yuh general, yuh know. See him, so, yuh know. Yeah, man. Him run things, yuh know. So, yuh done know. Can't style a youth, yuh know. Real youth. Pon di block, yuh see mi? Yeah, man. I'm moving, man. See? Alright, general. Yeah, man. Big up yuhself. Cheers. You see a thousand more, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Rice and peas. Well, Shelly, yuh know. All done yah now. See wah a gwaan. Yeah, man. No plenty rice round here, family. Yuh see it? Well shelly. So a gwaan. Well shelly down. Yeah. Yeah, man, so we done now and share out some and eat, yuh know, when I deh, yuh know. Rice well shelly, yuh know. Yeah, man, original baked chicken, I seh, yuh know, chicken done, yuh know, yuh know. Yeah, man, so I seh things set, yuh know. Yeah, man, just ready fi get eat, yuh know, yuh know. Real authentic Jamaican cooking, yuh see it? Yeah, man. Man, time to share the meat, yuh know what I mean? Yeah, man. Not too bossy still, yuh know, but, yuh know. Poor lifestyle, yuh know. Yeah, man. Yeah. Time to consume, yuh know, yuh know. Yeah, man. So a gwaan. So we live. Lifestyle, yuh know. Happy birthday to me also. Yes, so mi just waan seh thank you all for watching. Yeah. Yuh see mi? Yeah, so remember to drop the comment down below, like, share and comment. Yeah, man. Peace out.